Halo teman-teman peternak, pernah nggak sih dengar ayam di kandang batuk-batuk, tapi suaranya aneh, serak gitu? Nah, jangan dianggap sepele ya. Ini bisa jadi tanda-tanda penyakit ILT atau laringotracheitis. ILT ini penyakit virus yang menyerang saluran pernapasan ayam dan bahayanya bisa menular super cepat ke ayam-ayam lain di kandang. Kalau kita telat menangani, dalam hitungan hari, bisa menyebar ke seluruh kandang. Selain batuk dan suara serak, ayam yang kena ILT juga sering menggeleng-gelengkan kepala, nafasnya berbunyi, dan kadang keluar lendir dari hidung. Yang paling mengkhawatirkan, penyakit ini bisa bikin produksi telur menurun drastis. Tapi tenang, ada solusinya kok. Cara terbaik mencegah ILT adalah dengan vaksinasi rutin. Jangan tunggu sampai ayam sakit ya. Lebih baik mencegah daripada mengobati. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ke sesama peternak ya. Sampai jumpa di video berikutnya.